Koiteng koiteng i dam lai uai. ZBCC Zinmangpi pa Mang Sese Pau lah awk awng in thawngzam i la he het lo maw in bai cici tama dia yo. Tuni zira le India te ginna lo na khat gen lai hi. Ni a taka a sawng khu bebe, a sawng khu bebe. Ni nuam vu. Tata kibuai vingveng a, India ho ham a le kibuai vingveng a thei maw kipanga om bu. Hinggaw phawat. Zara hui mama. Mihing, mihing, thua bu nei in ngaihsutna nei lo hei a, lutlat zi hei a, suatatna ka ngah ding cia sui dingin suatatna ding buai lo na tengteng a kitah la uh. Tungzang sua, Cikha sua bang bawl la. Ka Zogam uh na cici kumpi thei a Zogam ciang tan ma piu la. Bang e na su buai na to buai, no buai na diam lopi. Mi tam cia kang gen siang ding hi lai. Mi tawm lai. India a den gen nia hi, hi za buai leng vong pen. Cikha sua, Zampi sua ang kitah la, gal op lo, op op lo na lang teng a kitah la in. A gal op op na teng a pel kawikawi, pel kawikawi uh. Bang a kimang peuhmah ding la. A den i gen ni, Kangpokpi ah, Kanggui ah, Moreh langah buai, hacin buai. Amate mawta tungah lam va ziau, lam va ziau, gal op lo na tengah ka zuau hi sih leh, Kawlgam in suatatna nga hi leh, Manipur in suatatna nga leh, tua ciang na hol, na hol puang uh kivel na va. Bangmah sep le bawl nei lo. Buaina op lo na tengteng a su buai to buai kawikawi uh, su buai to buai kawikawi uh. Manipur kumpi, India kumpi, Churachandpur Lamka dong a, a basite uh, a galkapte bang tawh hong lut suh leh, Yengsianzi omte, suatatna omte, buaina om nawn se cia a tipiu ding uh, a thukim ding uh, tua cianga no Meitei khut nei a om ding. Tua min na gual in, na gual in thei a, no sanga nei nga zi na thei a, Kangpokpi tenga, Kanggui tenga gual, sun le zan khuava a panga, galkap mawtaw tua ia kikham. No a zira le pawl in bangmah thei loin, Tuithang sua, Tungzang sua, Hornbill Media, Zomi Hornbill Media, hui bung bebe, na lai-a Zo sia hui a man om lo. Tua na, Zo Lengthe kici te pawl, Pau Buai lim le Joseph Hau Lian lim kituangsa te pawl, media nei lim tuangsa ngam loin, bawl zong bawl lo ding hi lel. Zo ciapi ta na hi siu le bawl lo ding, sem lo ding hi pai. Lim tuangsa ngam lo, mi lim teng tuangsa kawikawi in, thu gilo lo teng at ci zen. Ngaina om lo, ui tawh kibang. En zong mu lo. Bangzah ta na pil zong a, na thuget bangzah ta hoih zong a, min na mi mu lo, na lim mu lo hi cia e ang kisim lo ding. Tua mi na thei ding. Tua ciang a za nia, a den ni gen nia, i gualso ta leng vong, Lamka, Lungwa, mi zam khat zong om nawn lo. Tua na nupi nupu nu na mu uh ei, na za uh ei, Lamzathang cia awng awng nu. Lamka Thado Kuki vengah kikhatan. Tua ciangah Zo vengah kikhatan. No mawtaw, India te mawtaw, Meitei mawtaw. Tua zia le nemi tengah lutsa ziuziau, lutsa ziuziau. Na pil na zo siau, nua pil vive. Tua cianga, Khumlang te kikha ta hi cianga, Thado te la kha, a Zo veng la kha hi cianga. A den i sawm nia za nia no kha pan. I gual lut i teng la lut ta. Tua na numei nu nangawn in, ei, Meitei ten ei zo ve cia awng vuat ve. Lamka Paite khan kithat hi len, Zo te khan kithat leh, India kumpi in Paite khan ka that hi, Zo te khan ka that hi kici lo dingin, Kuki te khan kithat hi. A kici khiam lo ding. Chin State, Chin State, Chin ei kici ciat mah banga, India zong Kuki bia ei kici teh. Tun India Kuki Zo kipawlna om in, tua mi dem, dem zo siau teh. Chin State ah Chinland Council om, dem uh teh, na khang dem zo siau teh. Nuizat sa. Manipur ah a tengteng zong, tua la zila le Zomi ci teng zong, gungal teng mah na lel uh. Gungal patsa diffuse a om ta teng. Tua teng mah na lel uh. Tua hi cianga, na ni na di uh pen om nawn lo. India, Kuki Zo in suahtakna ngah leh Kuki leng hi ding. Kuki Zo leng hi ziau ding. Tua cianga, no hei a bang na ci uh ei. India kumpi in Lamka ang ci pia lopi, Churachandpur kici bo a. Koiman min a mai zong tette lopi uh. Paite bek i thei bo a. Aizawl a zong Paite bek bo a. Paite maimai ei kici bo a ei haw. Tua hi cianga, India Lamka om teng, Singngat a om teng hi zongin, ka Zomipi teng na hi zongin, Paite na hi zongin, Gangte na hi zongin, Vaiphei na hi zong uh a, hoih ta a, tua na Kuki Zo a na kipawl siu leh ni khat ni ciang na mangthai ding uh. Tua zila le te khantana thau tawi ding lo. Chin State pansa zong kichen leh leh, a via in kivat mai leh a mai ding. No kung a zong India kumpi in Kuki Zo ang tette na leh a nuam dah amate a mai ding. Tua mi musa. Tua mi tel thei lo a, Zomi, Zomi na ci paupau leh no pen Kawlgam nang pei cia mi val. Tua mi in hoih ta in kiciamteh uh, India om teng. Gual Kangpokpi ah mihing luang 50 bang a liam zato tungin, amah hawn Lamka Facebook ah na mu ciat ding uh, bus te a nop thei a lutsa ziauziau, lutsa ziauziau. Gual in kham a, ei langah Meitei teng pei si ci, bang pei ding khunah ang pei ding tengah Thado Kuki teng kham siang te a. Lamka ang tung leh na gam uh pen ang kiteng suah lian ding. I hamphatna ei a pen Kawlgam lang naw hi cianga, Kawlgam lang nai hi cianga, i gual a pen a Manipur nai hi cianga, a Meitei te tawh kinai hi cianga, i hampha kha lingleng lai. Tua a si le sawt a, uiam sa suah ding. Hoih ta ngaihsun uh. Khavei na Pasian thu gen pan bang gen he cih leh, nidang a Shan State buppi ei a, tun kineu khekhe, kineu khekhe in Tedim ai lo PDF hi ngom in Tedim nangawn piang thei nawn lo. Tonzang nangawn Zo mumung la zo a ci mah banga, Cikha kuam teng ei a hi ta hi a ci mah banga, Cikha kuam teng zong no a hi nawn lo. Dalkhai lah cite Gualngo gam na suah kia. Tedim ai zong tua bangmah. A tang ne taluang kilawkhu kicite banga, India zong UT Meitei na do pai ul cin, i gam i gam ma om ding. Kawlgam ah zong galkapte do ul cin, i gam i gam ma om ding. Tatan vei 2015 914 Zomi nang ci zeuh a, na yo sia kipel. Pastor Do Tha La, Pastor Taya Ho, Hallelujah 914 ci cianga, 5,500 leng hi cianga, 2015 pawl, 16 pawl. Tua teng tawh na gual hau siang zo. Nidanga eite Chin State ah Falam, Tedim, Hakha beh. Ei zong Kawlgam lam zin cianga, koi mi, Tedim mi, Tedim Chin kici ziau. Falam Chin, Hakha Chin kici. Bang hanga tua minam tazata thelum pun bang 2015 laita Zomi 914 nang bawl ziau a. Taza cianga, Siyangte zong tua mah om, Thadote zong tua, Zote zong tua mah om pai. A tata ei pen Tedim Tonzang ah minam li beh om. Tedim, Zo, Thado, Siyang minam li beh om. Bang hang minam li om? Mangkangten no Lai Siangtho, Siyang Lai Siangtho om, Siyang labu om, Tedim labu om, Tedim Lai Siangtho om, Zo labu om, Zo Lai Siangtho om, Thado labu om, Thado Lai Siangtho om. Ahi ciang Mangkangten tua hi leh minam li pha uh ci. Ei cina tua mi. Tua mi, tua pansa i minam ciat peng kithei ahi hanga, Chin State in Tedim Chin a mi khempeuh ei thei lel hi cianga, tua pen poi kisa lo. 2011 ciangciangin zong Shan Myota nih kibawl cianga, a Zo a sim ci kikhel lo. Tedim Shante lamna ei kici leh i veh khuazanga kilam ziau in, i veh a eite Tedim ei kici ziau. Poi kisa lo, kon poisa lo. Siyang zong poisa lo, Thado zong poisa lo. Phamawh kisa lo. Tua pen a tang ne ta duang lawkhu cih dan banga, na dei kai sengseng uh a, na dotha sum hawl tengin 914 a Thang Za Tuan lamkai ang khel cianga, la ngai zo kal lo, minam teng kithei-ahna ang suak. Tua cianga eima minam ciat om vai ei. Tua cianga mi mangthah dih hi ei cia. Mi khempeuh maw nawn loin eima minam ciat a kiom cianga, tua ta buaina om. A tata panna koi bawl, no maw haw bawl mah. Na pilna uh kizang thei lo. A ta ni ta luang kilawkhu cihte banga kilawkhu dawh. A tata tua mi ve. Tua mi hi cianga, hoihtak ngaihsun dingin, tun bangbang na ci zong uh a, i gam uh pen Siyangte la ama nem hi, Gualngote la ama nem hi, Zote la ama nem hi, luah siang ta. Nidang danin om uh lecin, Tedim myone, Tonzang myone, no a ko a kici om lo. I veh a ei a hi liau hi cianga, koiman bangmah gen lo. Tun a no hon a Thado, a Zo, a Siyang teng, a Gualngo teng mudan hi cianga, Gual in a leitang teng a lah cianga, ei a dia om nawn lo. Bang zia he cih leh, Nidangin ko neisa, no neisa koiman ci lo. I ve a, a kibang a kinei hi cia koiman bangmah gen lo. Tua mi pen a tang ne taluang kilawkhuh dana ko gam hi nang ci ciang ua mihing a pu a pa khanggui thei lo om lo. I khanggui a kidawh cianga eima satsa, eima satsa lo pen a kithei zio. A tata Cikha zong Tungdimte satsa bawk hong. Khuaivum vanglai pasa na kituana na kisat. A tata no a hi lo. Tuana zong simkama ham, a mantuang, a tungnung, a taithul, a vumpi a om veve. Ahi a innpi khang ahi cianga, innpi kinang lai cianga, a telim hama kiham ziau lelin a hoizaw hi cia, a kam a hoizaw, a pau hoizaw cia kipau hi loin innpite lelna tawh telim pama, telim kama kiham. Tua pen zong kiawlmaw tuan lo, boi kisa tuan lo. A tua pen no mawh hon nang le bawlbawl, nang le bawlbawl uh maimanna ang suak ngong. Tun Cikha zong ka tute satsa, Tungdimte satsa hi cianga a nuam na ra lah lo a phamawh ding hi ta ve. Tua mi hi cianga bangbang i vaihawm zonga a piang thei lo. Lamka zong na ci hang vang ua, Lamka nidanga tua Lamka teng a bawm 10 tenga Paite na teng bawk uh. A tata a kiphut masa penpen Songpi kici ma. SON Songpi IP kici. Songpi kici lai khu. Tun zong a munmun a kici lai ding. Facebook a zong om lai. Songpi khua kici bawk uh a tata. Tua mi cianga Kawlgam a la pa nuam lo, Meitei dona la pa nuam lo. Tua le kho hun hoih le no koih tawh sahuai tungah sa so da bawl ding buai. Meitei kizo le Pasian om zaw lo phamawh. Tua ciang Kuki Zo in sahuai tunga lai ang khan ciang no bang na gen ding uai. Nasep huna sem lo kauphe tawh kibang uai. Kauphe le meksi, ka hon mesi ka ci uh no, miksi na ci uh hin. Mesi in phalbi a khal sunga an a kholkhol, a kholkhol in phalbi cianga a vot cianga a kua sunga ne a khinkhian. Kauphe in sul le zana lamlam in phalbi a ding khol lo. A mu masa ne phalbi cianga amate hing zo nawn lo. Tua tawh kibang ngaihsun na nei lo. Ko zong muda hi lo. Na gen ciang ua khut tawngpa, khut tawngpa na ci uh. A khut langkhat tawngin teta dem zo lo na hi uh leh a khut nihpi om lai le bang ci ding? Ci kha lo no zong na zum si om a. Khut tawngpa zo lai na hi uh leh na mai uh a zum siam a. Bang na khut tawngpa na ci uh la? Na mai uh zum thei lo hi. Dohra tungpu in khutbul pan wan zo lo ci mah banga. Ngaihsun ve uh aw. Mi kisa lo uh hi, zum lo uh hi. America om Tonzang lawm bawmte zong tadi tha. Hudang hoi ni ni a no pen gala ei bawl na hi uh leh, gala ei bawl na hi uh leh, gal in kibawl leh na inn na lo teng uh vaibai lo ding. Tuitumte zong Thomas Tuang awng ngawng hi cia tun inn 30, inn 40 pen inn 10 val beh om. Kei om leng pen ka khu leh mang siang lai ding. No galkapte om nawn lo, suahtakna om in no Zote muda na hi uh leh cia khuataw pansa ka hal ding, khualung dongah ka hal tum ding lai hong. Galkapte kizo a, galkapte kizo a, no ko muda om ngam lo, om nuam lo. Khu le siang ding. Amau om le ei za dei lo. Nidang i op bang om ton ngingong le a man ngingong. Party kawngsi hun lai-a kipat, NLD hun lai-a kipat, me pau le pau ton, i sup le sup ton, a Zo a sim a, MP a ka tawntung i Tonzang ah. Tu na si dong Tonzang ah MP ka thei na lo ding. Bang hang? Cikha tavuat lang pen, gualngo gamah ngom le pen, bangmah ci un Tonzang ah Zo thei nawn lo ding. Tua mi zong naingan zia, enkhol. Tua hi cianga kilem dih beh ngaihsun. Tonzang kawngsi, Tonzang a omsa, Zugring galpi na to na zang pan kizo ta hi na ci hanga a piang thei lo. A kunga va kap lo va om lo na hi cianga khantana tua pen zaw thei om lo. Tua mah banga America Tonzang kawngsi cia Namcin te pawl hi ngel ding na ve. Namcin zong kei lei thei, ken zong nang kang thei. Sanggampa Namcin. Om ton ciat le a nuam mahmah. Ei, Pasian thupha ei, galkapte om nawn lo hoi ei. Ei sum pek khat beh bei lo a. Chinland Council le Zote suahtakna ei ngahsa. Halleluiah cia. Pasian thugen tengin pulpit tunga na gen dih uh lai ve. A tahta. Sagaing te in ve uh. Kum 4 pha zo ei na om ngam lo. No na in uh om nuam lo a ap kai ci zen pen bang ngaina la. Ngaihsun ve uh. Tun Tedim ah sun le zana bang huna bang ci dih ci sun le zana za uh ve. Ei Tonzangte Pasian thupha ei pi masa penpen ve. Na lungdam thei si uh en Shan State ah Pasian thupha ei pi masa pen. Tua mi i tel loh tel thei lei pen. Aw, ka u Zote, ta zaw, ta zaw ma in thu khual uh ei nei ci ding uh, a tahta. I sim mawhmawh hanga Pasian in a luzang uh a thupha a piate hi bo e. Eite dem thei dih sia na ci ding uh. Tua ei Tonzang a ei dem teng zong a Zo teng mah hi lel. Tulsa om teng. A cia le a min a banban gen kha bep lai vang. Nang hon zong i thei vang te ken zong nang thei. Hi lel. No zong i ging lo di kei zong nang ging kal lo. Kei a pen kimudana hi lo. Om tol le a nuam. Kigalbawl na di om lo. Pasian hun nai, leitung hun nai, ba khat i nuntak sungah opton ding. Tua mi a kisam. Inn vengte tawh ki-it ding, inn sate tawh, inn hlangte tawh ki-it ding. Tua beh, nang mi khat na galbawl leh, nang pen gal neih. Tua na galbawl pan ang thei si leh nang pen a sum mahmah. Nang thei leh zong pharawm lai. Nang thuse lo ding, nang thei kha lo ding, nang la galbawl mahmah ding. Tua pen koi gen thei, na galbawl pa gen thei maw, nang gen thei zaw? Nang gen thei zaw. Tua mah banga Zote na galbawl uh pen kon thei kha lo. Ahi cia koi gen thei, no gen thei ziau lo. Dong mana khut tawngpa haw mawh cici ding hi lo. No zong zi le ta nei, ta le nau tampi na nei uh. No a hleh ang tun ni ciang le no zong na sa mahmah ding. Tua mi na thei ding uh. Kamvang na cia mi piang mawh khat mawh kaw ding lo. Aw, kei zong kingaihsut ding, Pasian thugente dan banga. Aw, mi piang mawh khat, mi keng kim lo khat Zo la ka hi leh, kei nuntakna bai dia, nang le nang kisit. Tua hi cianga khut tawngpa, khut bulpa cia kawh ding hi nawn lo. Khut bulpa Zo la ka hi leh, kei pen Pasian thupha i pia lo bo ve. I ci ziau dih lo nga dam lo. Gal lel sim uh la. Tawm khat nawngkai uh la cin la. A zo lente ei den teng ing. Tua na zo lente Chinland Council tawh kinawngkai uh la cin la. Tonzang Zote hi den teng ing. A zo len le ko Tonzangte minsiatna behbeh hi lel maw? Nasem hun sem ve uh aw. Lamka ta ta buai in mang nia na sem lo a, tua mi Tuithang sua ai vau la maw tawh. Zukhama bana lamlam. Lam hun hi. Suatanna hun a ve. Miawng la in zo le la, no bangmah ci uh site nang kipia sia. Lel le la, site nang kipia sia. A dihkah, na vehpi uh a, Tedim ko a. Na om zaw ciangun na lampi uh sial uh cin, baci dei. Tua mi lampi hong pei ding. Thang Za Tuan tawh zong pil mahmah. Pil mahmah in, ta za ciang mu zo lo ci zen zong. A pil hanga, ama pen sangmang. Upadi buai hi lo. Ei sungah upadi buai a la om lo. Tuana Japan a ka dohtha ka tawn ka sanggam pakhat om sam ei. Mi mangthang khat. Tuate zaw kizang thei dih lo amah. A limlim ah i tawndan mawngmawng a piang thei lo. Tuni gam nidang a Tedim Tonzang Khaikam dong. Tedim gam nuam mahmah. Tun Khaikam lah Siangte la ta. A Tonzang lah Zote la ta. A Cikha Kim lah Gualngo i a lang la ta, a lang Tonzang hi ta. No hanga i gam i leiteng tawp. Tawlan zio min tuana Zolente tawh kipawl ve ua, Tedim a teng. Tonzang a teng, Tonzang a Zote tawh kipawl ve ua. Tua le India zaw i hu zo ding. I Kawlgam zaw i hu zo ding. No i tuana huabu kicing lo ai va haw. Lawlhawm sum dong hon. Lamka ang pein Tedim le Lamka gam khat a i gawm zawh ni ding ci hawte. India in lemma khat ei pe ding hi lo. Eite kikawm nangawn dai a hlun vawt. Eite kikawm thei lo a. Manipur gam dai kilung Kawlgam tawh kitekal a. Naga dong, Mizo gam dong a kilung ding. Ei Manipur pen kilung zo tun.